Saa 2:40 sya wĩoo mũsyaĩĩsya, na nĩ saa ya kĩlungu kya Tũneenanie. Na ĩndĩ tũthokya na moko elĩ tũkavikie kũtambania ĩmwe kuma yu nginya mũthya wa kĩlungu kitũ. Nyie nĩtawa Veronica Syombua, no ngwate nthĩnĩ wa mĩtandao ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩndĩ kĩlungu kĩĩ no kĩkwate nthĩnĩ wa Facebook ta Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Ũtũmani mũkuvĩ no ũtũme nthĩnĩ wa namba 23915, na ĩndĩ watũma ũtũmani waku, ĩtha na wĩkĩĩthyo kana nĩtũkũvikĩa na kũũkwata na kũũsoma, na etha nĩ ĩkũlyo nũvikĩa na ũkwata ũtai ũla waĩlĩte, na etha nũndũ ũkwenda ta mbaĩ tũneenanĩsye, nĩtũkũvikĩa na kũneenanĩsya. Na ĩndĩ nĩnĩsĩ mũsyaĩĩsya andũ aingĩ nĩmewishĩa kana nĩmatamania maisha ketha nĩmasyoka na ĩtina, na aũme ala methaa na wia wa kwĩneenesya eĩtu. Mai, tũisyoka ĩtina, na ĩndĩ ĩno tũisyoka ĩla ĩtawa mambo zamani. Na ĩndĩ nĩũkũlya, we, nũ ũkakũlw'a, wasya tũsyoke mambo zamani kana nĩ mambo digital ngalĩkonĩ ya mĩsyĩ? Aũme mamanthĩwe iveti ũndũ mamanthĩawa tene, kana menene metemye ngĩtĩ? Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũtũmani waku tũma nthĩnĩ wa namba 23915, woni waku nĩ wĩva? Aũme mamanthĩwe iveti kana mĩtwaano ĩsyoke ĩla ya tene kana ya oyu ĩla ĩkwĩtwa ya digital? Tikalivu waini maitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũneenanie. Nĩona Bishop aenda ũkĩlya kw'oko na tinese kethania. Ai, kwĩte. Reverend. Yes. Masyĩtwa makwa nĩ Reverend Daniel Kyalo wa Kaveva. Twĩ vaa nĩ kana tũsyaanie na tũikũnũanĩa metho o nesa ĩũlũ wa mĩkalanĩlye ya maisha. Thank you. Aya. Mwĩĩtu mwĩiĩnĩ tyo. Ĩndĩ ti asyaĩ. Tũneenany'e o naitũ, mũtũtavye mwenda twĩkalany'e ata. Asante. Ĩĩ, nyie nĩnokĩlya moko. Nũndũ maũndũ vala mavikĩte, andũ ĩkwĩtemya nding'ĩ. Ũu nĩw'aa keka ĩnũkĩlya kw'oko ngambĩĩa asya vaa maũndũ ũndũ maendete. Ai, kĩsululu kĩĩ kĩina mbuleki. Vala kĩkwatisye ndũngamĩo, kwatisye yĩthĩa andũ na no kethĩa ĩvathũku. Bishop Mala wa Jesus Grace Center. Asante, Veronica. Thank you. Aya, na yu nũndũ nĩwe ũkĩlĩtye kw'oko ndũkĩtambĩĩe ngalĩko ĩsu. Nĩsĩ tiambĩĩa kwa Kaveva nũndũ nĩ wa kũanga kwĩinya. Tũisye kana Kaveva nũkũtwĩa ĩ. Vaa mambo zamani ĩtayo wĩ kavaa. Lakini ũw'o wa w'o, mĩtwaano nĩvĩndũkĩte. Yeah. Na nĩwĩsĩ Ngai ayũmba mũtwaano, ndombaa mũtwaano wĩthĩwe thĩna. Ombaa mũtwaano wĩthwe mũyo, mũtetheesya. Ona katika loiko, ayasya ũenjoy. Yeah. Ti yĩthĩwe yĩ ũndũ ũngĩ. Kwoou Ngai ndaaũmba kĩndũ kĩtawa mũtwaano, kana kĩndũ kĩĩ kya mũka na mũũme, yĩthĩwe nĩ ta mũio. Actually, vai kĩndũ kĩ mũyo mũno ta andũ matwaanĩte na meĩkalany'a mũuo. Mwĩsaa kakima kanini mũkavũna. Yeah. Na mwĩkalanasya mũkamantha. Na ethwa nĩwasiosisya nesa, andũ mailyĩ nesa, o na ũkwati wĩthwaa tofauti. Mambĩĩa kwĩtha mena thĩna, malĩ nayo nĩsembaa ĩkathi. Kwoou yu tĩikũlye ĩũlũ wa mũtwaano wa tene na wa oyuyu. Nĩ ta mĩtwaano ĩtatũ, Veronica. Ve ũsu wa tene, na ve ũũ ĩvinda yitũ na Kaveva na ala angĩ, tweesĩ twĩĩka ata, na tweesĩ tũũtwaana. Na weethĩaa mwĩĩtu ũũ nĩwĩyũmbanĩtye kũtwawa. Na ene, na yu ve ũla wa ũmũnthĩ meũtwaanĩa Facebookunĩ. Digital. Kwĩanana na mũndũ ũndũ woona mũndũ e mwanake. Na yu mayũlwa, kana matukũ aa kwĩna, ũnĩwĩsĩ ala manyamũ tatheelangaa tĩĩkalĩ, tĩĩthya, makuno maumaa mũtutu. Yu kwĩna mũtutu ĩvakwa ũthyũ, kaveti kakũũ kakekala. Ĩĩ, kasungwa. Kasungwa. Na kwĩna ona matalwa meũnyuwa mũndũ ũthyũ ũkasyoka ĩngĩ ta. Yeah. Lakini wesa ũkomũsisya ndwĩthĩe ĩvĩndĩ yĩinyusaa ndawa. Ĩthĩe ĩvĩndĩ yu ũndũ yũmĩte. Kokokoko. Ĩla mwĩso thiĩthĩwa vandũ na yũtina na kĩkokoa. Nĩw'o. Nĩw'o ũmanya ti kamwĩlĩtu. Na nĩw'o ũmanya ti mwanake. Nĩwĩthĩa kana vaa ve ngũli mwĩta ĩteteeleka. Yeah. Yu kwoou vena vata mwingĩ mũno wa kũmanya katika maũndũ asu nĩ wĩva. Ũũ wa ũkua naw'o. No ũngĩ nũndũ saa ingĩ no ũkuĩwe ĩne. Ew'a, no ũkuĩwe lipi. Ĩ, nũndũ wĩsĩ tene matwĩkaa nĩ asũngi. Yeah. Kwoou nĩmamanyaa mwĩĩtu ũla ũkũsũnga mũno imanyĩka ũsu no aĩme nesa. Mũũndanĩ no ethwe mũseo. Na ndwĩw'a ye ũũ atwaie lipi. Yĩtesĩ ũsũnga maana yake. Ĩlivi yĩu yĩna maana mbingĩ mũno. Ĩlivi. Ni everything. Ĩlivi, ĩlivi yo ĩlivi. Ĩlivi. Kandialĩlye mwĩĩtu mũiĩnĩ. Ĩlivi nĩ ĩlivi. No ĩlivi. Kĩla vandũ vote. Na we kwete wa ta mũtũngi punza. Na we sukali nĩ nenganiwe. Ii. Ona ndwĩsĩ wete wo. Bishop kwa itha waete, Reverend kwa itha waete iwe. Kwa atũtavye nesa. No, ĩmakia mũno. Reverend aina mistari. Yui, mbaitu. Bishop nĩwasya mĩtwaano ya ĩtatũ. Vala twoseawa ũsĩnĩ. Wendee na maũndũ maku, ũtesĩ kana ekwa negotiatiwe kuu kyaũ. Aũme mũonza makoka ũkakuanĩlwa kĩyũyũ. Na watwawa ndwatũngawa, yeah, na ndwasyoka. Nĩwethĩawa wĩsĩ, kĩu, that is a plan that has been there. Naw'o wa kelĩ yu ti ũyũ, kĩio ũkomanĩa na Grace Mwendwa. Kalũsĩnĩ, mũkakĩlany'a wendo, mũkaumany'a, ũkavikw'a, kaũtũnga, kũkesa ũtuka. Ũkesa ĩw'a mwaitũ ayĩtana kũya ũtũinĩ, "Ndũnge! Ndũnge!" Na nengĩ no ũnengiwe livoti ya kana wĩ kalũsĩnĩ, mũtindie mwatĩanĩe. And then you come and settle. Na yu ve ĩno twĩta digital. Ona eka Facebook. Mũikomana in the same social class. Yeah. Ũtesĩ o ũndũ mamindo Bishop Mala waweta. Mwakomana ũũ evakĩte ambi, eva aya, atewe real. Yeah. Na ĩndĩ mũsamiati namwĩie, ĩndĩ ũthũku wa marriage, you sign the certificate before you do the exam. Yeah. Nĩw'o waeka, yu nĩw'o mathaa nĩtw'ĩka lawyer, nĩtw'ĩka ĩ marriage-inĩ. Na kwakwa, marriage is relative. In the whole setup, marriage definition yayo nĩ andũ elĩ moka, whichever way, nĩmwesaũka, nĩmwekalany'a, na nĩmweetĩkĩlana yu twambĩĩe. Tivo meuma syana, tivo meuma investments, tivo meuma. So basically marriage is, in a nutshell, no we ume kũũ naku nume vala tũke tũkomane, regardless of ĩ savalĩ. Yu marriage ya ũmũnthĩ, it's plastic. Ĩla wĩkĩaa tũtũmĩte kando, weteelaa o kamwaki o kanini ũw'one ya melt. Nũndũ kĩla mũndũ alikaa akili yake yĩ fake. Na yu ĩndĩ yu mũyũka ĩndĩ plastic ũsu wĩsothela, wĩsethela nĩ mwamba nanga mindo. Na kyo weona sustainability yayo yĩ very, yeah, nũona andũ naya, no manatwanie o mĩtũkĩ, nĩ makolana, ĩndĩ wĩsanĩw'a, what could be wrong? Nũndũ nye, ũmũndũ ũme ti real. No mũndũ ũme, ũmũndũ mũka ti real. Syana isi twĩsĩkaie ũthi studio. Nĩnethĩile ve studio wendaa ũkethĩla suti syĩkĩtwe kuma. Ũkakũlw'a nwenda chaini kya 200,000, ũkanewa ngili, ũkewa ĩkĩa na maana na 2,000. Kĩatũ, whatever you want. Ũkũnwe visa. Ũkakũnwa visa. Ũkaimpress mwana ũyũ, ũkaimpress mwĩĩtu ũyũ, ũkesethĩla vaa nĩvo ngwĩka ata. Na nĩkyo, unfortunately, tũnasomie ĩla issue ĩnekĩkie last week, yeah, ya kala kana very, very innocent. Nĩkakwama na mũndũ ũme ũkwĩvanga mwanake, na ena mbesa. Ena mbesa, wamwĩa wenda ũthi ũkoma vana, ũkethĩla ũkomboie, nake enda ũkũyĩa. Yeah. Kwoou marriage, it's how you make it. Twĩ na thĩna mwingĩ, lakini yu tũikathrive na mathĩna. Tũkĩtosisya ĩ, nye noke nethĩla vaa nĩtwaĩtwe nĩ kando. Ĩla yakwatwe mwaki, ya melt. Yeah. How do I work on it? Na ũsyasya strengths sya salende ĩsu ĩkũtwaie. Ũsyasya strengths syake. Nũndũ watw'ĩka wĩsisya weakness, ko mũikesa ĩkalany'a. Na ko mũikesa ũmanya ũndũ mwĩka. Na ko salendo nake aũthambalalĩle. No, the lastly twawetete ũvoo wa boy child. Twasya boy child sitũ syĩ na thĩna mũno. Na ĩndĩ now the middle, yu yu ya yĩika yĩ yitũ. Thĩna mwingĩ wa marriage ĩsu ya yĩika yĩĩ yitũ nĩ twalikĩte naitũ tũte evaluate-ĩte. Nũndũ wookaa nĩnakomana na Bishop Kaveva. E mwanake ũla ũsomete kĩsionĩ. Yeah. Then after, when I'm in it, that is when I realize there are better Mwalas, there are better Kevins, there are better. Na ndikĩte yũmĩanĩsya na kyaũ? Na Kaveva wakwa. Na ĩndĩ nĩwĩsĩtwe oketa avika vandũ nĩnooka yu ĩte imaa nĩtakwa atĩ na syana. Syana isyooka syoseleela. Ũla Kaveva ndimwia kyaũ? Ũte. Na ti kwenda kwakwa. Because I have no that attraction. There were better options. Yeah. Lakini wese the scope is a little bit, was a little bit unlimited. Nĩwe ũkawa kakũlya, we ndikwatana nowe naende, na asyai aku. But ũtesĩ kana, ũsu w'o wau waku ũla wavaniwe nĩ Ngai. Na nũndũ yu weyĩthĩĩla vu. Yasya nzou na mũgongo wayo. Wayo. Yu nĩwĩsĩ, mũtwaano nĩ nĩnakũlw'a ko nĩthĩa naeteiwe. Mwana Kaveva ndietewe ngetĩkĩla. No nambie ũsisya kana ĩ kĩndũ kyo kĩĩ nĩkĩũmbendeesya. Ene. Ĩyo kĩilyĩ ata? Nĩwĩsĩ kũthũima. Wĩsĩasya ta Adamu. Ĩĩ, nĩsĩasya nyamũ nĩyo ĩno. Nĩwĩsĩ, mwana ũsu wĩtawa Adamu vala wamũkĩile, amũkie nesa mũno. Nũndũ ethĩiwe kĩndũ ũseũviwe nĩ Ngai, ũtesene akyo, matathengeanĩa, mataũthaila ndama, kana mbatũ. O kĩla ethĩie a brand. Kĩndũ kĩseo ndi, asya ĩvĩndĩ ya mavĩndĩ makwa, nyama sya nyama wakwa. You know, tũ statement tu tũũtavya ata we mũsyaĩĩsya, nakwa nyie twĩndavya ata? Na ĩtina, nĩwĩsĩ mwana ũyũ nĩwakengie kyetie tunda, na aya. Na aya asya kĩla kĩveti wanengie nĩkalae nakyo. Lakini still in the next minute, they were together. Ũndũ ũla ũnzengasya nũndũ maendie ũsyaa. Yu naseng'a ĩ, aũme aa nomo mekwilĩanĩla. Nomo me na ila thĩna. Mũtwaano nĩ institution ya Ngai. Na foundation ĩla ndũmu ũtonya kwambĩĩsya mbĩvaania, nũndũ nĩngĩteyew'a syonthe, nĩnĩthukĩtye syonthe, syo ũndũ tũrelate, nũndũ twĩ andũ, nũndũ twendaa tũkakavĩa, nũndũ nalea kũetewa mũtumba nyũmba, nũndũ nalea kwĩwa naĩ katika class kyu. Aiye, kĩla we mwene ũnyuvĩte, you don't regret about it. Na no ĩla tũmĩtaa ya ngasi, kĩla emotions ikambĩĩa kũwear out. No yambĩĩa ũsisya aka, ũyona aka aingĩ. Vayĩ aka aingĩ eka ũla ũmwe wonie. Nũndũ aka asu onthe kĩtolovo nokyo kĩmwe. Problem nĩ ĩtomo. Problem nĩ kũlekelya malilikano mambĩĩe ũkũa ũla wendo waĩ nthĩnĩ wa mũkau mũkĩvaany'a. Nĩkyo ũmũnthĩ twĩ na problem in families. Na nĩkyo tũũvika vandũ ũkethĩa nĩ ta tũũ wear out. Yani ũkethĩa nĩtwonoiw'e. Nĩwĩsĩ nĩsio ũkũlania kĩveti we waemie ũthi kwenyu ĩkĩ? Angũlya we waemie ũthi kwa mwenyu ĩkĩ? Ai, tweetĩkĩlana kana vai mũndũ ekw'o. Vaa nĩvo. Nũndũ ũkatia mwenyu naaũ, na ũilũmany'a mũkau. Na yu ũtambĩĩe wĩ decided, nditie nasya kana you must have a priority of anything. Kĩla kĩndũ kyonthe wĩka in life, no mpaka ũmanye wĩka kya kavinda kanini, kana kya ĩvinda yĩasa. Nũndũ yu twĩkũania ĩla tũkũlanasya retired. Nĩwĩsĩ ve njene. Ve savarĩ ya kũemanwa, ya ũkũnũanĩa metho, na ya ũsianĩa. No yĩsew'a twasanĩsya, vai vandũ nĩendete ethĩa wĩ mbambĩa au wone ta ngũthi. Nĩwĩsĩ ũsu nĩ mũndũ decided kwa ũseo na kwa ũthũku kwĩkalany'a. Na mũtwaano ũla mũseo nĩ ũla wĩkalaa wĩ real, eka ĩla plastic twatavw'a. Nũndũ ve andũ makeie kwĩvaka kĩndũ kĩngĩ. Okay, ndiũweta kwĩvaka kwĩpondoa. Nũndũ ĩsu maisha ma mũndũ mũka. Lakini nĩenda ũneena ũkethĩa ũteuwe. Na ũseleke. Ũseleke. No yũka ũyĩvasya mũndũ mũka. No yĩkalaa ta mĩtũkĩ mũno. No yĩvũavũany'a. Ũikua ũtandisaitĩte. Nũndũ nye nditanĩsĩ ũndũ nĩvaany'a Faith yu ĩngĩ. No ngeleisye. Na yĩkũna wĩa mwingĩ mũno wa ũngũa vala nĩlũmĩte. Nũndũ ngalama ĩla nakwatie ndiĩvaany'a. Na ngalama ĩla nĩkwatĩte ya kwĩkalany'a kĩveti. Na nĩmũkasomethya. Na nĩtũkasomethya. Na nũkaka. I can't lose her. Na kĩkakwata ũthi wendo kĩmbĩthĩa mbikie kwoo. Nĩ kana navika, kĩikokombananga. Nũndũ walekya mũka wathi nũtia wa mũka. Wĩthĩa akwanĩkie na aneenaa syonthe mũndũ mũka. Ekwanĩka pu. Ona ethĩa isi ũkomonĩ, wĩthĩa syĩ ngwete. Mũndũ mũka amina ũthi. Athi ũu. Ndavithaa. Ndavithaa. Kwoou aĩle ũmbĩthĩa mbikie ndakambanange. Ndavithaa. Ĩĩ, na ambĩthĩa mbikie. Ndikũlya mũthoni wooka tene kĩ. Yu aumĩte va? Na tũineenany'a ndimwĩa wendo wakwa. Kana nũmũkũlya, kwani kwandatĩĩa? Kwa, ene, ene, ene. Na on the process, mũthoni aimanya mũndũ ũla wĩna problem, ti ta inyie. Nĩ kĩveti kĩĩ. Kĩtumi kya ũthi mbee wakyo ĩ kyaũ? Ona actually ti kwananga. Kĩtumi nũndũ wendo wakwa ndũtonya ũthamw'a ũkatwawa vandũ vangĩ. Na nĩ decision namekie, ndasukumĩtwe nĩ mũndũ. Kwoou ethĩa nĩ mwanake ũkũmake decision, ndũkathi ũsisya kamwĩndĩng'a, nũndũ wĩona kena tũmalũlũ tũasa. Ũkapinĩanĩw'a tũmalũlũ mũthenya ũmwe ũmanye ndwĩsĩ kĩla wĩsĩ. Aya, vienda ũsisye samũone nĩ sungwa, na ndwĩsĩ masungwa amwe me kĩinyũ nthĩnĩ. Zanzibar. Na mamĩtĩ aa mĩte matendeu, nĩmo maũmandanie makũlĩ. Maikũlũmya ũlũ. Nũndũ ndũũsisya ngoo. Wĩsisye samũ yĩla yũmbĩtwe wana, na nĩthĩie andũ meũtonya singano. Kana akekewa supplement. Ambĩe kwona samũ yambĩe ũkeũka ũthyũ, no yĩkeũka yĩkale tayo. Nũndũ ve mũthenya yĩvika, ĩmesye ngaa. So the best thing actually, do not be attracted by vathei. Kana ũattractwe nĩ mindo, nĩ yĩtwa Twitter. Okay, nĩ syĩtwa ata? Ene ve ũndũ syĩkwĩtwa. Ũattractiwe nĩ kĩu, no. Kĩla waĩle ũmantha nthĩnĩ wa mũndũ mũka ũkwĩvaasya. Isu syonthe naweta nzeo. Vai kĩmwe kĩthũku. Lakini the inner person, na mwĩrelate nesa. Ũla mũndũ wa nthĩnĩ. Ĩ, na mũyĩemanwa ĩ nake kyaw'o. Nĩwĩsĩ kũemanwa. Naendaa ndetete nĩna my wife. Na mũthenya ũmwe twathi kwoo. Na naemea nzĩanĩ nũkya. Nũndũ ndyaĩ na mbesa mbingĩ. Namwĩa yu kũũ nĩnakũkola. Ndwĩ nĩ finance ya saa ingĩ. Na twaemanwa, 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 twaemana. Nona ekala nthĩ o nake ambĩa atĩ ĩkala o vaa namanya mũtiani ndyavĩta. Wona ũkwĩkala ũmuunĩ na nĩ ũtukũ. Na ndenda ndithi. Onakwa akanzũvĩa. The inner man, the inner personality. Mũndũ ũsu wamũsisya nesa na wamwĩtĩkĩla nesa, ona ndũkambĩĩa kũthimany'a, nũndũ kĩveti kĩithimanaw'a. Ũla weevaasya, manya mweelũmana nũndũ ũmwe na mbili. Nũimanya naku mwanake wĩ set. Wachi opusi wendaa ũkova mũkau mbesa. Aile amba ũkũkova. Ũtamũkovete. Nũndũ you are the breadwinner. Bishop, nĩ matani, nĩ makani. Mũndũ ũsu mailu. Yani, mũndũũme nĩ breadwinner. Wachi opusi. Wakwenda oya syĩndũ ũtesĩ syauma va. Mama, nitafutie. Kwĩsa kũetewe sya mindo. By the way, nĩsa ũnengwa sya thavu, ũkaya. Ĩngĩ na kĩveti nũkelekilie. Nĩkyo kĩkaendaa kũete. Na ndũnakĩne kĩndũ ĩ. Kĩĩ kĩkomane nesa mbapaya. Yĩsĩ kũsũvĩa mũndũ mũka. Yambe wĩtwa my baby, my darling, my sweetie. You look so down. Na on the process, you look so down. Aimwe kombo nũyĩ samũye ya ndwaie. Ona imanya kĩngũya, twambe ũthi ngũũye ngũkũ. Aitalikwa ngũkũ. Na atalikwa ngũkũ, ainengwa extra. Ewe pocket money. Upkeepness. Naku ndwĩla ono. Naku ndũkwataa mũkausya wona ata syĩ mwaki. Ndũsyaasya metho make nũkĩa ndũkoneke thavu ila syĩ metho. Yani, the only way out. Wenda marriage survive, ndĩ survive nĩ tũsamũ twingĩ. Amba ũmanya responsibility yaku. Nũndũ Ngai ambie kũmba mũũnda. Na eekĩa isamũ ona thaavu nthĩnĩ. Na amũsisye, mwana ũũ ndapula na ngũlĩ. Nĩngũmũseũvya kĩndũ kyaĩlĩte. Kĩveti kyamũkie kyethĩa mali, ona ĩla yaĩ mbatane, nĩkyo kyatwaie mũũme. Nũndũ kĩkethĩie kĩla kĩndũ kĩ intact. Probably, ndwĩyũmbany'a ũkavikĩa kũtwaana. But I'm telling you the whole truth. Be ready. Ona ethĩa no mũkate wa kĩla mũthenya wĩ w'oka. Be a provider. Wĩa wa ona ĩnũkaa kĩsakwa. Ĩnũkaa kĩsakwa. Ona kethwa kĩthi ũkwatya mwaki. Nĩkĩũlio kĩkosa wĩa. Mavĩndũ angĩ onthe mũũme, no ala tũkwasya ũva. Ai wenda ũkaĩthĩa syĩndũ syĩ ndue. Na we ndũndũ ũneka. Imwana sya yu ikwendo, imwana sya yu, imwana sya yu. Ai, hapana. Menda mũndũ mũka ina kĩndũ. Yes. Ekĩwe intaneti, ekĩwe kĩla kĩndũ kyonthe, wĩthĩe vala ũilyĩ ũu, evua i chat, na evua ena kĩla kĩndũ kyonthe. Nĩkyo kĩtumi Veronica ũkũlilye ĩkũlyo ya ĩvinda yĩĩ ĩla twĩ nayo. Ũkethĩa nĩ ta ve mũtumĩa wakwitũ wasasya vaa ve avĩtanu. Ũkethĩa andũ mavĩtanĩte kũvĩtũkana. Eĩtu mavĩtũkĩte mamanthĩte atumĩa, namo atumĩa mavĩtĩte mamanthĩte twĩlĩtu. Na kwanza yu imwana syĩmantha iveti. Nũndũ emantha kĩveti kĩtonya kũmũmanthĩa o kĩndũ kĩla Kĩla ũtonya kũya. Lakini ve kĩndũ ngwenda ũneena, Veronica. O vanini, Bishop, kaindo kau kwatĩlĩĩla ũu, atambe vamathiĩ, nũkaneena twamina ũtandĩthya. Mũsyaĩĩsya, eka tambe ũkwata ũtandĩthya, nĩtũsyokethye o mĩtũkĩ. Mũsyaĩĩsya wĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ ya ndatĩka sya kũminũkĩlya kĩlungu kya ũmũnthĩ, vala tũendee na ũkũlany'a ĩ kana tũkũkũlya, yo andũ masyoke mĩtwaanonĩ ĩla ĩ ya tene, ĩla aũme mamanthĩawa iveti, mwĩĩtu atwawa atesĩkĩe akaĩvĩwa malĩ na akesa ũtwawa, kana aũme maendee na kwĩmanthĩa iveti. Na ĩndĩ ũtũmani waku ĩtũma nthĩnĩ wa namba 23915, 23915. Bishop, twendete ũthũmũonĩ, ve ũndũ wenda ũweta? Ĩ, ke kana asamũka. Nakwa mostly nĩ advisor wa marriages. Na yu kĩndũ kĩmwe kĩla ũwetie, nĩngwenda ĩ kana Akamba maelewe kana kĩla mũtwaano ũte na sheria na mũtwaano ũsu ndwĩkala. Kĩla kyatumaa mailĩĩlawa mũongo mathi kwĩkala, nĩkyeesĩkĩe na atumĩa na mbaĩ ya Mũkamba kana mwĩĩtu ũsu amina kũtwawa ũu, mwanake kana ĩthe wa mwanake nĩwĩvie malĩ. Kwoou mwĩĩtu ũsu etavĩw'a vau nyũmba ewe nũminĩte kũthooa, na yũvidi wĩkale vu. Na mwĩĩtu ũsu ayambĩĩa ũvundĩw'a ũveti. Na ayambĩĩa ũvundĩw'a ũndũ waĩlĩte kwĩkala nĩ inyia ũla yu wa mũũme. Kĩĩ kya kelĩ, nĩtũnatwaanaa tũkevaany'a nesa. Ũkathi mbaka kũũya, ũkaiũmantha Faith, kala kalũsĩnĩ kaku ũwetaa, mwĩĩsanĩa wendo. Ũkamantha, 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 mbaka ũkesa ĩthĩa mwĩĩtu ũũ nĩwe ndonya kũtwaa. Na ithyĩ itũma atumĩa, na atumĩa maithi, na maithi mairipoti, na itwawa. Kĩĩ kya yu twĩ nakyo, yu sheria ĩla yĩvo nũndũ atumĩa aa nĩmaendie, nĩkyo wĩw'aa vesaa ũka Kĩkamba mbũi yole. Nũndũ ve sheria yovete mũtwaano. Neya ya mbee ve sheria yovete mũtwaano ya wa mbee. Na weethĩa nũndũ nĩ mũtwaano wa Kĩkamba ndũkĩla. Ve kabila tena yo ĩtawa Amasai. Ũmũnthĩ ũũ makwete syĩthĩo syoo kĩthemba kyu. Wĩthĩaa kana mũndũ ũsu ndakĩla kĩthĩo kya Amasai asu ũndũ mawetete. Either ũthame, mambo ni matatu. Either ũthame. Either wĩke ata? Ũthame. Yu no ĩvinda yĩĩ yitũ no waendaa ũkathũima, ũkavĩtĩla katika engagement, courtship, mpaka wĩse ũtw'ĩka nũũtwaanĩwa. Ona ethĩwa wĩtwaanaa kĩvindu. Ũkethĩa mwĩĩtu ũsu nĩwĩsĩ nesa introduction nĩwaetiwe na amanya kũla ũkũtwawa na kĩla kĩndũ kyonthe. Na ndũtw'a kwasya, ũkwatĩĩe ũvu. Wethĩa Syombua, ala meũkwĩvasya nĩ aingĩ. Vu kĩsionĩ, na we Bishop ũkethĩĩla mũtwe ũngamĩte vaya, ndemũkũlya ende, nĩngĩ na menda Ndũnge, na Ndũnge no we ũka decide. Ve Mũtũa, ve Mũtiso, ve ũũ, ve ũũ. Na Bishop yo vawe. Yu ona ala matwaĩtwe mũkĩlo wa mũsyĩ. Ti atĩ mayaĩvaw'a mũno. Ve ala matwaĩtwe mũkĩlo wa mũsyĩ. Na vai mũndũ nyie naweta. No, yu ala matwaĩtwe asakũi, akakwĩkĩĩa ala wasakũie na ingĩ. Ĩndĩ yu ve mũtwaano ũla twĩ naw'o wa syana sitũ yu ũte mũtwaano. Mũtwaano wa how much do you have? Nĩ ũkaĩthĩa kyaũ? Na ĩkyo kwona yu ve na ũaani mwingĩ na mũleano mwingĩ. Finally, ndiminũkĩlĩlya mũtwaano wona wambĩĩa kũtaanĩsya na mũkau, kana ũitaanĩsya na mũemeu, ũtũprovĩaa foolishness. Nũndũ this was your personal, ĩĩ yaĩ personal decision yaku, choice yaku. Na andũ mavikĩĩa vau va mĩtwaano ĩla ya yu nĩkyo ũkwona kwĩna siri mbingĩ mũno. Ũkethĩa kĩthemba ta weta mũndũ mũka, ũkalũngya, ngalũngya kĩveti kyakwa, kĩiũneena mwambĩĩsyo wakwa. Ũndũ kyambĩthĩie. Na ethĩwa naĩ mwonzu, nasya monaa ta mũndũũme, nookie ethĩa vate kĩndũ. Ona kana ndĩsĩ. Na yu ndwĩthĩa na ikũlw'a na ii syana syaumie va, nasya no Ngai. Nasya mo no Ngai. No Ngai. Nũndũ mũndũ ũũ enda kaveva, enda mũndũ ũũ anange ũngĩ eke ata? Mũtolongany'a. Amine piũ. Lakini andũ manengawe ndaĩa kwĩanana na mũsimamo woo. Nyie mbonie mũndũ ũũngamĩte family yake nesa, ngwony'e mũndũ ũla ũkwatĩte degree na masters nene mũno. Nũndũ kwĩkalania mũndũ mũtaasyawa vamwe. Na mũtavundĩw'a nyũmba ĩmwe. Wĩna mayo. Myaka yathi ũvika 20. Nĩ kana wĩse ũmwĩa nakwĩta mũemewa. Ai. Ti laisi. Ti laisi. Ti laisi. Wow. Nĩkwate mũsyaĩĩsya nĩwendee na ũtetheka. Mũndũ ĩ Faith. Nĩ kyaũ andũ matonya ũboro kuma mĩtwaano ĩsu ya tene, ona kũtw'ĩka oyu andũ ndiona metĩkĩla tĩkasyoka kũu. Nĩ kyaũ andũ matonya ũbora kuma mĩtwaano ĩsu ya tene, mũndũ mũka wethaa esi atwawa nĩnatwawa, pai kũsyoka. Ĩthe yakwa nĩwaisye nĩtwawe, nĩnĩvĩiwe malĩ. Kwa mĩtwaano ĩyo ya ũmũnthĩ. Nĩ kyaũ andũ ala me ũmũnthĩ matonya ũboro kuma mĩtwaano ya tene kenda at least mĩtwaano ĩkekala? Mbee, mamanye kana mũtwaano is a continuation of life. Na there is no continuation ya life ũtanasisya historical background. Na mũtwaano wa ũmũnthĩ ũ, the bit mwaĩle incorporate in it, it's bringing the larger family. Nũndũ ona itũ tithya tũsyaĩte syana isu. Wĩsethĩla kyathĩ kyakwa, nathi nye, mũsee wakwa, na my brothers ala twĩw'anaa. Yeah. Ti ala masalenda meku mũsyĩ meũthi ambĩĩasya. Meũthĩnia andũ. Nĩtwaingĩiwe ithitũ. Ĩsĩ ve andũ mũsyaanĩaw'a makai ũkũkyomea. We select ala wĩkwendaa na wĩosa bishop kana o reverend. Ũivanga asu ĩmo meũthi ũneenea. Yeah. In the African setup, ĩla mũtwaano waĩ mũtwaano, tweetawa tũkai tũkaina tũkasilĩla twinĩe kalũsi. It used to involve the other community. Yeah. Ũkesethela when you are going to this, nĩwĩsĩ kana nĩna fallback. Nĩna emotional fallback. Ona andũ aimanya. Na ndũa yĩimanya. Yeah. Lakini yu vava nĩtwoka, nĩtwa limit the emotional backup asu na societal backup. Kwoou wĩsethela kwakwa ĩla kyaimba kana ĩla nethĩwa na issues. Because marriage is not just about having children and everything. Ve inheritance syĩthawa siku. Nũkomanaa na mũndũ na andũ ma mũng'athũko kana nĩ ma ndũka kana nĩ, na nũndũ ndwĩ na ĩla societal investment. Uya. Yeah. Na wĩsethela kana ku kaitwa kĩ, kakaitwa kĩ, na ndũkamanya nĩ thĩna mwaũ. So, my advice, syana sitũ, sya yu ũkesethela, even when you are bringing both, mindo forth your relationship, incorporate andũ ala angĩ ma relatives asu na mũno mũno even the extended. Nũndũ nao kyu nĩkyo kĩũvundĩasya mũndũ ũnakwatana nake, mũtuo woo nĩ wa mũthemba mwaũ. Ve andũ alevi, ayuma vaaya kĩlelo nĩwĩw'ĩte ũndũ umanganĩte. Ve andũ violent wĩw'aa mũsyĩ ũsu, mavũa wa akakũna nginya ngitĩ, nginya mbaka syonthe sikataanĩsya mũsyĩ ũsu. Nũmanyaa mũndũ ũnakwatana nake. Nĩkĩ? The only way you can read that nĩ kwĩsĩla kyaũ? Extensions ithi. Ĩĩ, and then now kĩngĩ mwaĩle ũkĩka differently nĩ kana ĩthĩawai mwĩ na ũthasyo. Andũ ma tene, ĩla nũkĩte kũũa, ĩla bishop ambĩvasya na ambĩtĩkĩla, na nakwa namwĩtĩkĩla, tiũka kũũa, nĩvaĩawa na ũthasyo. Yeah. Wĩ na ng'ombe syana, ithyĩ mbanganya tũtheanaa na mbũi itano. Ntheo syĩthawa syĩ kĩvathũkany'o. Yeah. Na kwa nganya na nganya na nganya. Nĩwĩsĩ nĩw'o ngũ-quantify mũndũ nĩ wa mũthemba mwaũ. Nĩw'o ngũ-quantify andũ aa me ũkwati wĩana ata. Nĩw'o ngũ-quantify mũndũ ũũ tũkokĩlany'a tũvikany'a kũ. Yeah. Lakini yu marriage ya matukũ aa nĩmĩtaa ya WhatsApp. Nĩta raise million. Kakili kaku kekwonethya ka mũsamba kaa kandwa nĩ kamilionea. Na nĩ tũla tũvesa twa kyaũ? Yeah. Twa WhatsApp. Kwoou yu ĩthĩwai mwĩthaĩtye, na ĩthĩawai mwĩ ready kwĩthukĩĩsya. Nũndũ nao matukũ akwa makeyethukĩka. Yeah. Wĩneena, bishop, ndwĩkaa guidance and counseling, marriage. Mũndũ mũkaw'a wambĩtie pa, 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 pa. Kaa mũndũ nĩw'o kambĩtie pa, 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 pa. Yu wĩsaanĩw'a andũ aa nĩso makwatanĩthya ata. Na ĩndĩ unfortunately, mũitrain ona syana syenyu. Yeah. Waona mĩsyĩ makwatia kaũ, twana tũĩ twathi nethe, na tũũ nĩtwaithi na tũũ hata dadi alisema, hata dadi, na kũka, hata dadi, you know, marriage sya tene. The reason why nĩ admire ĩvinda yu ya tene, ona eka yĩĩ yitũ. Ĩvinda yu ya tene. Nũndũ andũ nĩmokaa, ĩla vethĩwa na ndeto, ona sitanavikĩa wanda. Either your sister-in-law kana your auntie. Ti ngalĩ no twaĩtwe, yeah, nĩmo manotisia, yeah, na maikĩlũnga kwĩ masaa. Kwoou nĩ syana sitũ, mũilikane, na if it is not possible because of your profession, mantha a role model. Yeah. Mantha o mũndũ mũima ũsustainĩte marriage. And let's tell you the truth. Marriage is not Cinderella syndrome. Vala aĩ happily ever after. Aĩ mũkamũkanĩa, mũkonanĩte kisi mũkamũkanĩa. Ve vandũ vavika ũkesethela mũnuko ũsu wĩona wilye ta ndaka, ta wũmĩte kwasi yĩthĩ. Ũkethĩa andũ enda ũmwona. But kau ke ũko kavĩte. Na kau koke kekatĩ. Na nũndũ twĩweta digital life. Yeah. Nũndũ nĩ mwĩna ũkwati o ũndũ ũmwe. Ndũkakwate mbesa ũtharaũ kamũsee kaku, nũndũ could be wĩkwata 200,000, kakwata 50. Kaviviti kũ wongelany'e twatw'ĩka 250. Yeah. Na ĩla mwatwana mũtw'ĩkaa kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kĩmwe. Unfortunately, nowadays marriage ya matukũ aa, nye ndũnge nĩ ndũnge. Mwaka nĩ mwaka. Kana mala nĩ mala. Mala nĩ mala. Manai, when you decide to, that institution of marriage, it's the only equation Ngai watũnengie mũtw'ĩkĩthaw'a kĩndũ kĩmwe. Wow. Reverend, ndiĩsĩ no kwatanĩthasya mĩtwaano. Ndienda ũtae andũ ala meũlika mĩtwaanonĩ. Ĩĩ. Maĩle kwĩ prepare ata psychologically, kana maĩle kwĩ prepare ata? Ndeto ila syaneenwa nĩ Faith na Bishop. Taeka nĩ mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya, nĩwesyĩthukĩĩsya nesa. Syonthe iikũtwaĩte nthĩnĩ wa ũnyuvi mũseo. Na ũnyuvi mũseo no mbaka ũmanye mũndũ ũla ũĩvaasya nũ. Yeah. Eka naya ngasĩ, kelĩtu kaa nĩona keyovete nesa. Kelĩtu kaa nĩona kekombe nesa. Kĩlĩko kĩtonya ĩthĩa kĩ kyũmbe naĩ mũno. Na ve aka mavw'aa kĩngolondo, wĩthukĩĩsye, na aũme mailyĩ oou, matasukumaa syĩndũ na mbee. Masukumaa syĩndũ na ĩtina. Waona kĩngolondo kĩsukumĩte malĩ na mbee kweli, kĩendaa ũu na reverse. Na yu mũndũ ũsu nũmũmanyaa ĩla mwĩvaany'a wĩ nake. Nũndũ period ya ti come we stay, no. Ĩno nĩ issue ya life. Na mwĩtaananw'a nĩ kĩkw'ũ. Nũndũ ũtanalika nthĩnĩ wa mũtwaano, make sure nĩwanyuva nesa. Na ĩwanyuva mũndũ wamũsisya nesa, ũkamanya ena maadili. Twĩndũ tũla tũngĩ watũmanya nũtonya ũrekebisha. Na ndũũmũstudy ũmweke, wĩmũstudy nĩ kana wĩmanyĩsye kwĩkalany'a nake, mũisyaanĩw'e, na mũimakache ĩmwe. Na wamina ũmũstudy wamũmanya, accommodate, manya kana weakness syake nĩ syaku na syake nĩ syaku, nĩ kana mũmanye ũndũ mũtonya kũharmonize mathayũ menyu ma mũtwaano, na nĩ kana breakage ya marriage yĩeke kwĩthĩa yĩ mbingĩ, yĩetwe na andũ kũlea kwĩtĩkĩlana. Tala ngalama, mũsyaĩĩsya. Na woona ũvikya, tafadhali kua mũndũ ũsu wĩnũkye kwenyu. Ĩndĩ woona ũtavikya, ekea nzĩanĩ. Na ndũkethĩwe na emotional intimidation. Exactly. Bishop. Ĩĩ. Matavyo me, ĩĩ, mwikethĩwa ina emotional intimidation. Aĩ wambĩka ũũ nĩngũkola ka, aiye, wa ngũkolele vau, pala vaseo ngwasya Faith. Yo nĩvo vau. Tũstudianĩte ũu, wambĩĩa ũnĩ threaten. Nĩmanya, ĩ wĩthĩa kĩtandanĩ kwakwa, ũkanenga threat. No kĩtandanĩ wĩ kĩngĩ, nũndũ nĩwamanyĩie. Na weethĩa wĩ expert wa sex, believe me, kĩla mũndũ w'onthe ũrecommendea kana my husband is not performing, nũkũperformiwa vandũ vangĩ. That is a very bad language. Na yambĩĩasya na andũ asu ma threat. Ndũneene Kĩkamba wa. Ndiasya ĩ. Neena Kĩsũngũ. Oh, asanda. Nĩwĩsĩ, kwĩ aka ĩ, wĩw'aa mayasya mũsee ũũ. Ndeũvinga ngoo. Ene meka ngũ, yani, pe mũsee, pe mũsee nĩwooka. Na nĩwona ũtwai. Na ũyũka ũyambĩĩa kwa ũkũtavya andũ. Ũimee, we mũsee ũũ ko ve kĩndũ endeeasya. Mayasya atavika Kanaani. Yu Kanaani kuna ũmonelelya. Ethĩa no case. Yu ĩno yaku ya kũmbĩa. Wewe waĩlĩte ũmwony'e siwa, yĩla waĩlĩte yĩla naĩle ũthambĩa, nũndũ ngũthi na ndũkambĩlĩlye yĩluonĩ nĩvo tavyo. Ĩĩ nĩyo ngwendaa kwasya ata. Nĩendaa kwasya, woona mũndũ ũkũũtavya, akakwĩa ndũ perform. Ĩla ngwasya kũ perform nĩ kwĩkala, ndũũmbĩanĩsya. Ethĩa ndũũmbikĩa, yĩmaanisha ũneevikĩwa. Kwoou enda ngũvikie ũu. Wĩna ng'eji, wĩna kĩla ũthima nakyo. Ũthimaa kyo kana ũthimaa kyo, umisye kwa mũtũi, thi ũmũkũlye wĩthĩe na problems syake. Kwoou eka kũete experience sya tene. Ingana nesa. Actually, Veronica, tĩyũka conclude. Kĩtumi kya mĩtwaano mingĩ kwanangĩka nĩ kũthimanw'a. Nĩ kĩu kũthimanw'a. No manyaa tene, nũndũ mũndũ ũnambĩĩa kũnyeenya sukalĩ, na ũngĩ ũkũnyeenya mũnyũ, nũmanyaa. Wĩsaa ĩw'a ũkũlya ĩndĩ sukalĩ ũũ wĩsama ata? Na no ũla ndũnesa ũvĩtũka ũla sukalĩ. Alafu mwesa ũvika vandũ ndwambĩĩa kwona mũivĩtũkana ona itanda yu ti ũneena asyaĩĩsya ingĩ. Mũkama amwe makomaa masyaĩtye. Kwa syana. Ona eka na kwa syana, angĩ makomaa kĩtandanĩ. Mũũme asyaĩtye ũu, nake ũngĩ asyaĩtye ata? Asyaĩtye ũu. Na ndwĩthĩa kĩla mũndũ avindĩtye ki, na ũla mũyo wa mũtwaano nĩwathelile. Lakini ve kĩndũ ndonya ũtethya asyaĩĩsya nakyo, Veronica. Kĩndũ kĩla kĩvetangĩte andũnĩ nĩ kĩndũ kĩtawa forgiveness. Nũndũ vai andũ mekalany'a mũkaema ũkosana. Yeah. Na vai vandũ mwĩkalany'a mũka, ona sukulu, ona mũkekalany'a va, mũyemaa wambany'a kolo. Ve kĩndũ ĩneenawa Kĩkamba kĩtw'ĩka nĩ ka mathoka me kyaũ? Mailea ũkalany'a. Neew'a wĩsĩ Kĩkamba mũno, mathoka maneka ata? Mayemaa ũkalany'a. Ndwĩsa ũkua makamba, makaema amba kangolo. Ngũtavya nathi ĩthĩa mbaa Konza. Na noosa matumbĩ 12 aneekĩa mũvuko ũmwe. Kuma Konza kũyũvika Kalama, navikie nde ĩtumbĩ. Lakini nĩnyungĩte kĩndũ. Nũndũ neethĩa kaĩ maikuawa na kyaũ? Maikuawa mũvuko na kavaa kanakuia moko. Nĩtha nasĩivie, lakini kaĩ ĩla ngũtambya ũu, yĩtũĩko yĩmwe. Ndivika mũsyĩ weethĩa nusũĩte suvu. Yu no mũkuĩle wa mũtwaano. Ona Mbivilia nĩwete nĩ teyae. Na ve makosa maingĩ Pyũ. Pyũ. Na waĩlĩte kũmasoma, na ũkamanya ũndũ waĩlĩte ũmatatũa. Wethwa ũi forgive, na ũyĩ understand, utakaa katika marriage. Na mana mwĩĩtu wa mwaitũ, waumie kwenyu mũsyĩ. Nĩ kĩu kyawetwa ĩ bishop, na kyawetwa. Vai kĩndũ kĩngĩ. Kethĩwa nĩ mũsyĩ, waĩ ene kũu. Ndokĩte wĩano. Kethĩwa nĩ kũua, waĩ ũtonya kũua kwenyu. Kethĩwa nĩ mũsakwa, waĩ ũtonya ũkwata kwenyu. Kĩu kĩ kyoka, naku mũndũũme ũmanye kĩu kĩ kyoka, nĩkyo kyambumisye. Ti ũkavanga, ũkathimĩa mũndũ. Nũndũ yu mũndũ nĩnĩthatĩte kana nĩnĩkoseiwe. Ũkavanga wete kĩnoni kyaku vau. Kĩu kĩ kyoka nĩkyo. Na nokyo kĩ kyoka kĩsementi ya marriage. Asante. We, weti mwĩyĩnĩ. Eu Mangala. Kwa wiwe kama. Ene masaa maitũ mathela, nĩ mũvea nũndũ wa kũka nthĩnĩ wa kĩlungu kya tũneenanie ũmũnthĩ. Nĩkwatĩte avikĩa na ũtethya mbaĩ. Na pala vew'a ateve maweku. Nĩmbĩravikĩa na ũkonza. Tyo wa kelĩ ũngĩ Ngai atwandĩkĩa ĩ. Amen. Asante. Mũsyaĩĩsya, wethĩwa nakwa Veronica Syombua, Reverend Daniel Kaveva, Madam Faith na Bishop Mala, na ĩndĩ nĩkwatĩa nĩtwavikĩa na kũtethya. Ĩthĩwa na kĩwĩoo kĩseo, noendeea kũsyaĩĩsya TV ya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba.